Lutam po Srbiji kao i nekada. Od sela do sela, od grada do grada. Po Srbiji naših potamnelih nada, potuđenih čobana i sluđenih stada. Lutam i pevam tužan ko nikada. Gradovi proždiru gradine i njive, voćnjake i vinograde, svoja živa pluća. Po pustim selima još cvetaju šljive i jabuke oko gluvonemih kuća. Suše se hrastovi stoletnjaci, suše brestovi, kajsije, dunje oskoruše, a kupina i razno rastinje bez duše štrklja oko starih kuća što se ruše. Presušuju izvori, stubline, bunari, gavran dreždi na plugu, a sova na saču. I kad mraz teže, i kad sunce žari, ista je studen u pesmi i plaču. Nigde da vidiš mlađeg ženskog stvora od 50 leta, sem gošće poneke. I nigde da čuješ bistri žubor razgovora, pa čak ni žubor zagađene reke. Beli momci prežaju crne udovice, zaparložena im polja nevesela. Onemele škole ko mrtve košnice, a zarđalo i nebo iznad pustog sela. Starice naležu kvočke u kolevke, žute ko jesenje dunjeka i pušnice. Samo groblja živnu zneme leleke na letnje i na zimske zadušnice. Gradovi rastu, sela urastaju. Sve ređi su oni dimnjaci što se puše. Stoka ne riče, ničiji psi laju po parlozima, a kuće se ruše. Eto, kad god se neka stara kuća sruši u grob domaćina, u oca bez sina, ona se sruši u mojoj duši, koja je već odavno puna takvih ruševina.